desperté quietamente, mujer poeta, y quise imaginarme que podría simplemente dejarme ir hacia el amor, como un perezoso velero, siguiendo juguetón el viento. Pensé llegar de pronto, aparecerme, olvidar el tecleteo de la oficina, el teléfono, el tiempo, y estar mirándote, como si nada en el mundo fuera más importante. Esta sensibilidad de pájaro me asusta. No sé qué tan lejos están los barrotes de la jaula, que a veces me parece intuir en tu voz, ubicándome en la realidad. ¿No sabes acaso si en algún lugar secreto y mágico, donde habitan brujos simpáticos y bonachones, podré encontrar la brújula para no equivocar el camino hacia tu corazón y aprender a conocer el bosque donde el duende que vive detrás de tus ojos tiene su casita llena de teteras, espejos y alquimias? Hay días en que los brazos se me cargan de flores y mi piel huele a hierbas penetrantes y me despeino, me descalzo y pienso que todo esto es de locos y me gusta. No te imaginas cómo me gusta sentirme Eva, nombrándote mi mundo, y ver que me ves con esa expresión curiosa, como pidiéndome la llave, y a la misma vez retrayéndote en la cordura, atando con complicadas conexiones lo que nos está haciendo cosquillas, para que salgamos de los escritorios y los teléfonos, olvidemos los distintos planetas que habitamos y salgamos volando por las ventanas, desnudos, como ángeles traviesos, para abrir los laberintos de rosas de la vida, apagar las máquinas irracionales de la muerte y llegar al centro del sol, al centro de la deliciosa locura, donde un beso contiene toda la sabiduría del universo indescifrable.